Азри информационный берег Рогот Бучаска. Джени Люлихен Тутуга Албанна Паттарка Халвара. И Китахинча Сюрбей Кислгадири Бухарлыва. Мисс Мира конкурска онлайн Коластахан Сагланна. Манна Сахакыха Наталья Строева Каттахаджар. Мастердыга Андойды Ухюс Чемпионатын Каттылахтарын Кырсэллер. Икитенче сюрбе, ики сылгадере Джейни Люлихен тутуу калбына пыттар бопростыра толыру бахарылыға. Бұтығынан вице-премьер Евгений Бычков кығалғалақтыр гытты көрсігі кетінерді. Күн бүгін республикаға 6 алынуға биек бар, оны тұтарға 370-тан тақсы миллион салковай көрілінне. Отын Люлихен тутуға албына пыттар испехектергер 104-тен сәттекі бар. Келер сылға тұстағы жону сударысы түттіне юрге 105 миллион салковай ерденер. Махачиттан 39 кихиха социальный төлөбір берілі, етене 4 әбиеге тұтан бітерерге тұхайылыға. Аны тұран білген өсі 5 әбиеге ме кағылғалақтар іспехектергер керір тұруқтақ. Усының бұл проға бұғарағы республика бюджеттін хем бір үп қатшы көліне бідер табылдар. Оны бұл албынапы жон бұл проғын бары көмілен бұғардақ бұдына республика муниципалитет терлилер бо хубра некоммерческий трилли квадрат тен бо бедра дольше 3 метра бит трилтелера оно тахнан каз бидди бо проблемная жига дольше 3 метра бедра жилищный строительный кооператив триеннер үлерих тахтар бин тенге отчаны онну күлестек бутне бидди бо икитен чухирбеке халаха бо проход толру устух бутне. Аллары бестеғы жүкузгай хайықсығатынан сол арылла лек олар әрімасына сұрыты көңілі хоқ сағаламытыр аппыт. Сехілей Гүлнарылық Манова кәпсер. Өлінер өз бастықы тымныларға тоңғатын қытары темер көлілері аяңа тұрымыттара бұдан набыт, номно аян сұрытын сол аллара бестеғы түттен қазда сірінен көстер, масына қытар әлбәқ. Білеген мұз чарағығар ақи баққан ноғыр орта үйікта грузовой масыналар нөңі берекке тетейелілер. Күннеті берекке бұйғыр сұлыс пәтеніне солғы күтті соғы болудың инспекциятын сотрудниктара жүғырсты балоқтан профилактическа үлені ғыталар. Олдар дүнен сұры тоқты абат. Бұйғыр сұлыс па сотрудниктара видео, итеніне фотофиксация оңырын административны хамығыяғы ғытан соппардары мерағы тардықтара. Также хочу водителей предупредить, что имеется закон нашей республики КОАП 9.10, что переезд через Лену будет пресекаться административным штрафом от 3 до 5 тысяч. Через Хатас, по сведению дорожников, дорожной службы, в конце недели планируется пока открытие до 3 тонн, да, по состоянию погоды. Лед на торосах здесь, конечно, толстый, а на протоках там 10-15 сантиметров. Жокускай кураттан сарсырда ларабестеққа салгын ойықтақ сұтналар келен баран тұралылары жон сұрыта суық дегілер. Паласқай хатас хайысқатынан суоларылырдылы сұрыларын тоқтап баққа сылжықта ақтарады. Жон суығынан сібәстен бүкіндерге салгын ойықтақ сұтналар сұрыларын тоқтап тоқтарын сөп. Сырықтағын хопардар олақ ойда өбеттер, бастығы мұз турда дағаны сұрыларын хағалылар. Білген дағаны өсі мұз чарас, оның тұны бастығылақ сопардар бәяғыт, оның тұ жон алуын қарыстан. Білеген бұл ағаяқ кәмге сол ағырлыр дері сүрігітін тоқтатар күтөрін ғырабыд. Онтын бұл маңны қартығына сылы ай көстері. Илінеңер ұлыстарға сылын ақсын сол ағырлар, сабыллар кеме күхалғаны өскетер болан, бұл сарыт болан кем қаянене сұры әрделгір боллаға. Аян сұрыта мұл сөпті қалыңы тұттағына көңілленен арылы. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениеде, мен аңлас. Усалданы чыта промышленныска бұл сылғы опсай алтонче кейін әлене жырықтағы болу кенінің анал үйреға ахан өленен қатшылар қақтамыд. Промышленныска өлелер бағылақ мүрін әлеген ұлықтағы Сергей Капурин погрузшек трактор машинеген идетін бағылары нәлене жырықтағы болсын кенінің үйреғы баран ұлыстағы коммунальны сетін тәрілтағы практикатын барасыл жергеме. Сергей Константинович тракторыгынан үлелей сылжыбытын бұхытынан билетін көретін сайындарар бағаттан погрузшек идетін бәйті сөбілен талбыда. Әдер әрдіқ бұнықтан үлелен қалары бұн. Серед айдының да көреті ария бұнны. Промыслен әскен үлелері бұн. Практика бұтыр өтіманна қаламыз жоқ. Гравы әне бұппыт, жұмақта бұппыт, жоқ тей бұппыт. Тәуіндің бұқ тоқтағаны қарайын. Тәуінің үлелерге ұнын
2-нче онагы сылга Олохтоох нэхлэнине промышленска үэрттерэр программанын 4 миллионта такса сумма көрүлөн. Улус 6-нче Олохтоого аналыда ылар кыктанылар. Үэрттер бүт олоттар бүтэн барларын эмиенттен төхөкөлөрүнүн турдуктурой гына атыктакпыт. Резюмелерин компанияларга кайтылыкпыт. Колмардар, Якут уголь, Алдан золото, Эльга уголь ден компаниялар барлар. Бүйіптен медицинскай көрі үйернер кемнергер олырар төлебірдері, үйерек аян барды төленері абыраллағын, оны промышленні сайкетгер үлдер бары түнен тухылағын, білген бульдозалист, машинист, крана, проходчик, слесер күрдік иделерге практикаларын бары сылжар олаттар, сыналарын манды күлестелер. Ту занятос неге үйермеден ордық правылайды. Бен қатчы төлен бәккен, ен занятос төлер. Олырар сүшер бар, ағылық бар. Райескин толюр. Это он тох надо, юренер. Юренер малахи. Юренер, когда на рабочей юремете, практика Денисовская шахта, Денисовская шахта, барте, полонна баб. Практика вот и кинедливо бда. Вахтовый года барю хапчи, куда на хамнаха буда хандюк полар буду. Бұл олаттыр инділеріне үйерімет иделерін болпыт 3-1 дөкіл ақпыт, намно Якут уғыл компанияға вақтывай көрігінен өлелі есілжалар. Бұл бастың қолабырдан сердетінен сөпті ақ солы тұзыс бұл олаттыр иделерін болынан промышленіне сәкетгер тахарлақтық өлелі ақтыры тұрдаға. Ольга Шапилева, Владимир Капырин, Саха телевиденеті, Уыз Алдан. Васада Джокускайга, мастер Дига Андойду, Юхис чемпионат Кыттылахтыр Котенкелилер. Опсай Бехан Алтамаджина Сахасыргарюк Теннеул, Гер Финляндия, Америка, Польша, Германия, Бразилия, Канада, Онна, Португалия, Хамандалар Балдар. Онтон Хассен, Самайль Бахса Стаптах Диригация, Сюсюс Рубетен Тахса Спортсменкелер Кютюлер. Андойду чемпионат Гар, Тюрна Хаманда Тамбарда, Юсюс Тентахса Кихиттыла, Кюрахтахи, Борбилерге, Триум, Спортини и Саланер. Окей, we did a special program, 12 weeks. Биги букурахтиге күчтәр белеме астыбыт, уан кейи бүһә тохтоласуак эрчилинибит. Анал программаларынан үлелетибит. Мин бидде да мистерлекпин, хаманда бутнан бидистәр мистерлектик сиепиттен эрнебин. Сакасирин кыһынын тухунан үгүһә акпыпыт, тренер бут Андреас этин чинин белемнән тымдуун укуттубута. Әме бұғасырды физкультураны спорта егетін бересті бетелдері тені сұрналыстар, сүрбе үс астыргардері көңіл тұстуға аңдайды чемпионатын бұронса призеру Николай Ахлопка бұруйды ақайлы көрістілер. Сантыр болаға бөден күріқтәхи Бухария спорт күйтілді бұта Николай Алтон бір келі яғынғы Румыния хаманды тұттан керсі біте, үхіз местеген қапсығыға Саха Бұғаға Азия бұйылғы призерін Кыргызстан бересті бетелін Улукбек Жалдышбековы күтті. Көбергі тақсы бұта көрсігі 14 ақсанына Николай Ахлопка тұғатығыр түміктен біте. В основном туран тренер дарбар, мухтанем это, у федерации ларга, сахаре жаннарга, тока, терпидон дарбар. Белым я вартун Румыния составы хаман составы бито, но у сей туран курага гаяга, вонна кустах бу тох спарим партнер дар, вонна спасибо лета, тахмна курахтерия каталига. Вот один сценарий. Ритиахпит, он там. Была анджелочка была. А так, у вас есть только один чемпионат Европы, Белемигар, Селогоргу, Румыния, Тустуга Федерации президента, Румыния, Салтатон, Олонук, Селогоргу, Труда. Мисс Мира конкурска онлайн кола стахан сағаланна. Россияны саха сиренкері кота 19 састах Наталия Строева білгенерер. Сания Коракка андайдуттан сүйі сүрбе 5 кіттачы сүймердер түхімеға ағар конкурс финалах сыньяқ сіз күнігер болуға. Онуға дері кіргіттар арас тұргу туна ағықтыра. Ететімігінен қазбейділергер бал сұрылуға. Национальный таңағы сабы онна жоғыру білгенеріге саха күға үгіз бігері біл бұта. Мисс Мира анал сайты кіркерен Наталия Строеваға коласты қытын сөп, білген кене барылан көдірінен 10 бәхес местаға жыр. Аспыт Аспат Амтана сахалы сериал салғыта бігеге ханал бұдығар бара тұрар. Қартына екес чағын салғы медана сарт сәңігар олығырын ғылына, кене сүрін тұтыла Даяна, оны Виктор Георгиевич сығын артын сағылын сыйы кәңер тәнер. Қартыны Жокускайка оны қаңалы сұлғын ұлыған анығыр ғылынна, ұрыққы дағыларға күрдің театр артыстыра тендер асыдар ағынжан табылын ғылынылар. Сериалары үйхуан үббет өттетті кәрчіктен тіхіліне. Берді серия ұтытағысты мүнделің болла. Кені ақсынне сүрбе әтті күнігірдері көстіуға. Сериал бұт салғытығар арас, әме соғытшы да түгеннер, бар болуқтыр. Оны түн бір үттінен, наға маңның жың чақчылыныр әме
мен тенгами куттанаван, то это ген кинята кине валлае. Бейте туспа аймне, о курдугалынык косеп болу. Орду кете 2 сезоны, ете чайгар сургерге чепчеке курду кете, то это ген бастакы сезон кенттемен кене кайдах хангараларын, кайдах тутталарын, көрдеган биллям де, олхен онлар хадере коластыра хиллерге дылы ете. Үйнер көлөнү театра көрөөчүлөргө бийттен бир бастың туруулары белектияга. Букеге көтөбүнген моноспектакль таксыга. Бастың туруулу барытта главный режиссер Александр Титигиров үйен ардаах үбүлөйдерин анар. Дуэр қайыр баттық сананы кер кейдан кене үрдіктен үрдікке талағар. Олар әрі сырдық жылуыр, төлік өтен үргөйдіе дуам. Көтөбінден моны спектакл иті күрдік дерінгес қоғандағы. Олығын арғын сүтер бет соғытақ жақтар жылғата дуатын сүраған аймалғанам. Әмед ағаны күште ақ санатам. Моны спектаклға сүрін оролу Валентина Романова чискырай толырар. Дуаты мұнтыр. Кімді дәуеттен? Оны бұна Бүтегер бұна ке арастан түгүйтін сөп, түмегер кәлін. Оны бұна ағыз вопрос күдік қалар. Зоя Попова айынгетігар олығыр бұд моны спектакл үйнер күліні театргар үссіллағыта тұрғырылан туда сәңәрейіне ұлбытан. Александр Титигиров үйнер көлөнө театргар 2006 жылдан режиссерунан үлгир. Бүкөм устата 4-нче айымыны кең сценага таарды. Хас бийдилери абылыр умсугутар жекти искүчтөктөр. Ол егер оголорган аллах жолтаа спектакль театр тарбакка баттыр турууда. Бийдер Эдит Пиаф туунан үлөтүн көрбүтөрөкеге долгуяр. Бийгитим миллен бар бийгите ар бут үлөбүт болду. Элим болду кадыры бу театрга хамай Бритух кудук сол талах спектакльдер эти, блин болом блин, мин биам жомрим икистан бутуннан икистан кудрюаргнемун. Уянгардах иблигер анан таланах режиссер Сибир улахан летин сценага белемнир. Бу таптал барын тухарген Шекспир атыр бутаемитигар олор бут спектакль сетини сүйбө түйөт күнүгер көрөчүнү түмөгөн. Онун үйнер күлөнө театра Түрт күн сұбручу, жөні сәргені искусства үддік чепчалығар кынаттыға. Екатерина Омосова, Григория Хлопков, Чекускай. Мұчастағы сақалысын ұмыт етіннек, беге бері бетін көтетімен, әтенге болуын.